Lah boneh bak padi satangkai, lah bulek bak ambacang ciek. Baa ka elok ka baiaknyo, bona dianta sampai kabake Datuak. Kan baitu kato Datuak. Dek kami kan iyo kato sapatah itu nan mananti. Rundiang sabuah nan kami tunggu. Kini Datuak alah manarimo, sonang bona di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Namun baktonyo lai kini, nak joleh niat ko sampai, nak asiah ka ulah salamaik. Nak jadi mabuak iko juo nan pintak pinto kami adok ka badan diri Datuak, baiak kapado nan basamo. Aia dingin pambasuah tangan, aia angek palapeh auih, hidangan nak samo kito santap. Dipagia Datuak Mangkudun manjawab Datuak Katumangguangan, aia talotak mintak diminum, nasi hidangan mintak dimakan. Sakian sajo panyambahan, kato diarap ditarimo, dimintak bunyi nak kumbali. Nan ka jadiah toguah jo saponyo dek kami sakorek kaniak, nan bak santano urang babiduak, biduak ameh pandayuang perak, lantai intan layeh suaso. Nangkodo urang bijak tahu pandai, ari di angin nan basiwik, tahu di ombak nan basabuang, pandai manjago pasang suruik. Angin tonang ombak solosai, di sinan biduak kito layiahkan. Nak jaleh niat ko sampai, nak osah ka ulah salamat, nak jandi mabuak iko juo, duduaklah Datuak di kamudi, kami nak togak di haluan. Biduak nak samo kito layiahkan,